Good morning, lapan ke adap kimia kardong ibhan tamne pini pajero. Karbiang long lapan ke dang di mahasawrat panas tamne nilin panang itu man kardong pajero. Lasi pini nililai kan ko arti bang lalo lanon ini thomati iruyang bong ni tum social media long pen chenglo press meet ke pha kadu itum theklong lo. BJP lapan ke BJP long kacerap du ninglang indirectly pen BJP apan kerap du na tum a political party atum press meet ke pi tum theklong lo. Apa nason na thasi komane atum bangke lason si mepi kai ka theyong lo lasi labangso kahuri sa elam thekela hello je ai kathar alang li karbiang long amen lar nangji lapen ke karbiang long podim bangke tribal land pusi amen irnangji pusi kaningji pu labangso alam BJP lapen BJP aphan kam ke klem pi bomatum kapang dak phun bena joksi ongdung la BJP along edo tum la pen ke BJP along kachirap bun bomam ni tumang kamang hudum dolo APHLC ben ke mang hudum de la ka hawlam la the APHLC tum ke la ke lam kimi galo nili tum asar jai ka thar ke la phong le ka ning che gilo ningkan hot drop pen non antala si bang bom ben nili tum dala si than bom lo jai karbiang long ke la ke as per 6 schedule of constitution of India la da ke tribal area la ke paragraph 20 6 schedule to the constitution of India long si la ke tok dal la kanang le tum paragraph 20 along part 1 along masih MC Hills District, Karbiang Long District, lapan Boroland Territorial Autonomous District part 1 along si top dah lo lake tribal area lo, lapan ke part 2 long ke Khasi Hills District, Jayanti Hills District, lapan Garo Hills District, lapan ke part 2 long bagai Tripura Tribal Area District, part 3 long bagai Chakma District, Mara District, lapan Lai District, lapang room pep si tribal area pula, lake 6 schedule Constitution of India lake ada si top dah lo, lake provision dulu, lasi lahai history lang si chelang dam pulotang te purdang pulotang te do ulang ding ulang as per Nagaland ke lake tribal tum side lo sitam hala ke 62 constitution long ke lake tribal area pada ke top of it ya ke si general status si mandat hala ke 1962 aprang bang ke lake hala twinsang area la Naga Hills area ke lake 62 la lo sido sitam 1962 ningkan pe na bang ke la 62 Nagaland mate twinsang hills bang ke lake 62 area pu bang ke lake in thampet lo 1962 ning kanu lagi masih hai kurki mulang dam pulutang te hai penangan alam do lasi jai kathar sa Ladakh tribal area mate tribal land puki punang kok te bangka lake hala 6 schedule of constitution of India paragraph 20 along pen ke base dam men silai kanje lake kaniye thabalam kali hokalam lo hala mepi ke kai tumta lage lang paminang ji polo mepi ke kai tumta ASC youth front atum mepi kai lo jai kathar saraphan je alang itu meeting lang donde pin komane ke than pen konane la video half clips and pensi je ai ka thar ke tribal land pa men la nang ji pula hai ke than pensi hala ASC youth front long ke do tumta ke lang si mi phi ke kai ni tum thengong lo ala si labang so alama puthak pen mi phi kai bek nai pola ma be la pen ASC youth front tum la puson mi phi ke kai ra ke la ke kemi ong thekali athe constitution pen based on the pin kan ke thabre pulo tang te la bangke la la ka pregalam lo sanon constitution men ke based on se kaning je pen constitution alam ka article p constitution alam ke aho de si BJP atum my meeting longan tamne je governor approval nangji discretionary power ke governor tung ke hala 160 article 163 pen 164 pen palam lok se ke than mati itu me APHLC dum polo governor ke amethang discretionary power ke 6 schedule constitution of India paragraph 20 BA long pen amethang exercise power exercise un palam itum than hala sunar juje san non BJP tum bangke nono bangke puthulo ako my meeting long ta je governor ato amethang power 6 schedule constitution of India paragraph 20 BA pen mane amethang power che exercise longai polam ke nije thudalo la ke nang le tum hala etu make hai honorable CM Karbiang Autonomous Council la ke hai Dr. Tuliram long hang alang li page long nang tum lang dam lo pelotang ke theklong pala ka hora long speech ki pi masela data alang li 20 BA 62 constitution of India 20 BA alam kan nije do lalo asi la hai lam dang pelotang te non isia penangan la BJP long edo tum la pen BJP atum kapapol la pen ke kroidun thabatum labang soal lam benging tum teje Karbiang long
ke la ke tribal area la pen ke da ke tribal atum aphar man lo po bang ke deng tung te ke deng kang tung te ko pia pot lo polo tang te hala BJP atum ke hala Indian constitution le Dr. B.R. Ambedkar ka selam te kang constitution ke deng kang tung te da sona thalo athe BJP la pen RSS atum pini anian ta ne India constitution aphan aning ang klong pen deng thip lo pove RSS tumak ke manga teng polo tang te India constitution ke manu pen ke tok manusmriti ateng pen si India dat ke suli nang ji athe India constitution along nali tumhala preamble pa thak si ke tok do hala da ke tok pilo da ke tok bangla halo we the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign socialist secular democratic republic and to secure to all its citizens la so alam ke tok do la si hala dak secular la pen ke social la pen secular pula bang so words abang BJP long ke do mate RSS to mang deng tung te athe BJP ka RSS pen se ke plan apostle deng tung te secular powers deng tung te la pen RSS to mat teng polo tang te India must be a Hindu nation RSS to maning ke hangke lalo India det ke lake Hindu det pusi alang tung kapin chongang tu ahok lo India long pini ani langdam lo polo tang te more than 75% by 80% ke Hindu side religion based langdam lo polo tang te seta constitution ateng polo tang te India is still a secular country ahok lam lo lake India is still a secular country now tung India constitution pohino konna lo India ke Hindu adet puke toke awi same America ta more than 70% a Christian side seta America a constitution ong tum langdam lo polo tang te America along ta halake Christian adet pole tum lake hok ponune as per the constitution of American constitution as per American constitution America is not a Christian country nasona thasi India ta 75% 80% Hindu ta hai seta lake Hindu adet kali people polo tang hada secular powers to ko lasi la secular powers ke do pena jo RSS atum la aning dokte same thing la data BJP atum je la karbiang long pu tang de lo posi la da constitution 6 schedule constitution of India hala paragraph 20 long tribal area pu ke toke asap ta deng tung te aning masi dokte nili karbiang long men la nai pu la lagi pu gali yes dakeli tum non ta pudam lo pulotang te more than 70% ke take karbia khai sai de po let the name remain as karbiang long lake larune lo lake majok ta lake ke larji polam ke lake ni tum APHLC pen ke matha the ningje de je la pen lake karbiang long amen ke lake larmasi unelo seta constitution pen ke base da mateng pulotang te lake tribal area po lake dake inglong asotum ke dotang ha na eli tum 1951 Mikir Hill district long le prang pen ke do barin tum an ke dak inglong asotum ke doji rights dolo setame atumi pinisi ke wangji po bangke konane Burma pen wangi konane China pen wangi konane kapre ke state inglong asotum wangi po bangke lake deng nang ne chak nang ne ya pen itu masar jai ka thada pulo mati ha Manipur pen gijong se komane kuki tum do pulo tang te patam jam nang ne lo patdo jam nang ne lo moli tum chiriu ne ke deji laptum aphan refugee camp dino relief camp ade refugee camp long pen padora moa hadak running samu pulo tang te poyak nang ji cepat do jak kam awi long li pinang ji polam awi lada lasi la hai alam ke confusion ke wan la hai ke BJP tum lagi si political lagi cuan pancol lagi lasi la hai kama thanai kapan kama hu dunai Allah masih awi lasi RSS atum koson si India constitution ke deng tung tedat ma same thing da karbiang long ke arlo ke do BJP atum la pen BJP phana ning ke dok kam ke klem pi bom dum same 6 schedule constitution of India mang ke deng tung te jone si 6 schedule chorode 6 schedule bi hai 6 schedule go back mana kani tum dolo mati seta article 244A hemprek nai puki pubom la tum ta article 244A long clearly ada mention dun do je autonomous state karbiang long apan dima house of autonomous state kimji pulo dangte 6 schedule of constitution of India paragraph 20 ateng mese kim nai put gante ha 6 schedule of constitution of India paragraph 20 ateng kan pulo dangte isia hem chukim lo pulo dangte tum nu jok selam ek nai sona thasi autonomous state jong si kimji pulo dangte dak tribal asul phan ke rai komji phan ke paragraph 20 ateng mesi autonomous state kim nai clearly ada ke tok to lasi la BJP atum rar phan ka pamang hutha kaning je thap rar phan ka pa phora thapen bangke manghudu nang ne ili tuma sar jai ka thar pen chenglong ne tum APHLC tum ke constitution ong ko PC ke base dama la so teng si nili tum ke pini arnian ta me tum ke deng thip lo apen ke la so teng si ne tum ningje thip la pen 6 schedule constitution of India la kaselam bo mahut
laso proposal kisalam pamutame Assam along halasot minister atum Rohini Kumar Chaudhary lapen ke Kulidhar Choriha lapen ke B Das atum mang halasot opposition pame hala tum ke laan si ke toklo je hala tum laan si constitutional debate along ke ninje lo je sir I had the provision of 6 schedule pa I had 6 schedule pa hala so inglong so phan jakong ki PG inglong so dum phan aka prek acha kong ki PG aphan isia constitution ka islami phan hala so la kitchia tum aning dok de Kulihar Choriha tum lapen ke Rohini Kumar Chaudhary atum lapen B Das atum aning dok de seta piniarni Dr. B.R. Ambedkar alang ke ha Maharashtra long Mahara akhai Mahara track them seta piniarni ile tum karbi lapen ke dak ke do inglong so tum pha de khasi atum phan garo tum pha lapen ke dak di Mahasawara tum pha nang kamatha nang chini mo phila tum phan dong thipji po kamatha pensi 6 schedule alang to the constitution of India alang selam pon la pensili tum piniarni 6 schedule aja kong ilitum jahar jak thek poson te ilitum akapreka step tum mata akapreka atuman sutu the athe constitution kalake isia det kachari je aphan 6 schedule kalake mini constitution polo matinte isia det so kachari je phan kalake ente itum jong se ilitum jahar jak thek poson te piniarni 6 schedule se pang thang thip polo tang te ilitum long ladak illegal migrants ho influx ta ho apan hai confusion ala ma beji polo seta pinir ni ongdong tum tum 6 schedule ko pini akita bana kache namne tum dulang pinir ni de leader atum political leader atum kachini ni tum dulang anke hala il tum asar jaya ka thar mate tum APHLC leader tum komane yong sila sam ningjelu pro tangte daksi ke chok cheke jong nundul same article 163 hala Indian constitution ne hala discretionary power governor aputhak dusi confusion ki mana sona thalo no bangke 20 BA nai pa ko ni thu the atum lasi constitution yung silang lo pulo tangte ilitum daksi ilitum aja kong anda daksi doa lo lasi kamang hunan ya dim masih avelo lada lalu lasi nili kijutsi kar yang longra pan kacuni dengan tung lalo komane BJP atum kaningje komane lason po bangke lage ilitum manghudu nang ne lapen ilitum manghudu nang ne lapen ke lahai ke ilitum deng thamang ne ilitum constitution ng kopima ke tok laso teng ilitum kroidun thip nai constitution ng ke tok doma vema constitution ng PC itu manapak lang pon ma la soteng sili tum mangke ratang nu tamil tum ke accept nangji thang mahudun de mang ka mahudun pen chini ne pin pen pu social media long pen chenglok bang me ki ke kai kalili kala lang ke claim pu bangala ke inton nangji nilita 2009 2010 ki jusi lo dei 2009 yes, maybe 2009 or 2010. Ningkan isi so nili, ba ningkan hini nili, ta halasud ASSC Youth Front along Central Committee long Vice President no. Seta nili tum ASSC Youth Front ke dohot ke komane me phi ke kai ko pene lason itum lason claim clip. Halasud nili tuma ASSC leader nang danang toite. Non komat tong ke toy ne ASSC Youth Front tum bang la jai ka thar sara me phi ke kai pena jo. La ke reputation ke nang li tum si ke no la ke nang li tum long si ke dam la ke chok che ke. Bang ame phi kai se chini unde pen pen bumange 2019 alom nang tum record lang hala sot ke ASSC Youth Front no president ke longkri timum non hala rotis long alang li ke claim nun ba secretary ke hala aprang ake hai MLA Jokot Singh ti alang li mulo Babu Singh ti Babu Singh bone opene Joy Babu ti sorry Joy Babu ti vice president ke nili malo hol so ho nili tum lason claim kli ta pinier ni ASSC Youth Front dum la pukalili kala lang chini ne pin pen ars hala hai constitution alam kamatha dam mane arsik po bang matha dam de pin pen retardable pin pen ko mane ke toiling la puson bang ame phi ke kai bang ke ington angji apenil tum API sil pin bang la bang ke claim clip alang litum mi phi nang kai do litum president phan nili tum da claim ni pulo tang te constituency ko ra drop long nili tum constituency committee tangkring do LAC phone tum tangkring do BS board committee more than 780 polling station along itum in tangkring committee do ni tum da la claim mun seta ni tum la pa claim nong le la pen ke la claim de ni pui bang ke la halo la si monon pia bang ke la puson constitution alam chini dam de pin pen bang komane BJP atum ke toiling komane ka pa phola link pen bang ke manghudun de danangji la halo ni pui bang ke la si ki jutsi bang la lo APHLC pen clear stand no je karbiang long amen la nang ipu bang ke ningje je muthe 62 constitution of India paragraph 20 teng pendake tribal area
area pute isia habar khano isia lasi isia habar khan sei puta lasi ladakh ke tribal area constitution man ke base nam se kan ni ladakh ke lasi ladakh ka mahudun ya lama se ave lasi ni ka prekalam ke dak kan je rai phane ni dak pini life ki bang kali lasi ni lan than ben sin ni lam the pir ko lo pardon